Helo blwyddyn 5, gobeithiwch bod chi gyd yn cadw'n ddiogel. Diolch yn fawr iawn i'r rhai ohonoch chi sydd wedi dangos canlyniadau'r arbrawf chi iddo fi. Da iawn chi am gynnal yr arbrawf ac am ei ddadansoddi fe. Felly ymlaen ni i'r wythnos hon. Creu cyflwyniad ar bwysigrwydd golchi'n dwylo ac esbonio'r ffordd orau olchi'n dwylo. Felly ni wedi bod yn edrych ar y pwysigrwydd o pam ni'n golchi'n dwylo wrth gwneud yr arbrawf gyda'r bara. Nawr mae eisiau chi ddangos sut mae golchi dwylo'r ffordd orau. Felly, sut allwch chi gyflwyno'r gwybodaeth i ni? Allwch chi creu pwynt pŵer ar PowerPoint sy'n arddangos lluniau a rhannu ffeithiau. Neu allwch chi greu fideo ohonoch chi'n siarad am bwysigrwydd golchi dwylo a sut mae golchi dwylo. Neu hyd yn oed creu iMovie, fel yr ffilm yma rydw i'n ei wneud iddo chi. Creu iMovie yn cyflwyno gwybodaeth ac wrth i chi gyflwyno gwybodaeth a rhannu lluniau. Nawr te, pa wybodaeth sydd angen i chi gyflwyno? Felly yn rhif 1, pam mae'n rhaid i ni olchi'n dwylo? Beth sydd yn digwydd os nad ydyn ni'n golchi'n dwylo? Beth yw'r ffordd orau i olchi dwylo? Sut ydych chi wedi darganfod taw dyna'r ffordd orau i olchi dwylo? Pryd mae'n rhaid i ni olchi'n dwylo? Iawn, ni'n gwybod yr adeg yma mae'n bwysig bod ni'n golchi dwylo'n aml iawn. Felly cyflwynwch, falle bod chi'n anelu at plant y cyfnod sylfaen neu hyd yn oed plant yr ysgol y gyfan. Y pwysigrwydd o olchi'ch dwylo, iawn. Rwy'n edrych mlaen yn wir i weld eich cyflwyniadau chi. A diolch i chi am weithio mor galed unwaith yn rhagor o hanner tymor yma. Mwynhewch gwyliau hanner tymor ac ymlaciwch. Diolch.